langsung abahas tentang keimanan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Artèna parèngaghi. Syahida, nyaksè'aghi otabâ nyaksè'è pasèra Allah, Allah, annahu, bahwa saongghuna la ilaha, sobung polè Pangèran angèng Ghustè Allah. Sobung èdhâ' sè bisa èsembhâ, sè ollè èsembhâ, sobung polè angèng Ghustè Allah. Nèko hal penting nèko. Anapa mè' èkoca' penting? Karna mon orèng sèdhâ, orèng sèdhâ èbâcaè talqin, dibacakan talqin, dâ' ghumma yang dipesan, sè èpessennaghi èngghi ka'dinto, "Udzkuril ahda," he fulan, sè sèdhâ ka'dinto, he mayyit, "Udzkuril ahda," awas, jhâ' sampè' loppa dâ' ahda, parjhânjhina. È kala manossa ghi' aropa erroh ètanya'aghi, "Alastu birabbikum, apa engko' bânnè Pangèranna bâ'na kabbhi?" Erroh ngoca' bâlâ, "Èngghi." Bâdâ dhunnya èburukaghi iman, èburukin iman. Maka ketika orang mati, oleh Bapak Mudin, ahli sunnah biasana bâdâ talqin, "He mayyit, udzkuril ahda." Èlèng dâ' jhânjhi nèko. "Alladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah." Sampèyan mayyit kalowar dâri dhunnya sampè' dâ' akhèrat, ajiyâ bâdâ sesuatu yang harus tidak dilupakan sampè' bâdâ dâlem kobhur, napa nèko? Syahadatu alla ilaha illallah. Nèko hal penting. Sadhâjâna èlmo bhângsa Pangèranan nèko ngladhinin. Ngladhinin iman nèko mangkana èkoca' ilmul usul, èlmo bhungka. Ompamana orèng ka'dinto ta' iman dâ' Ghustè Pangèran, asolat, azakat, apasa, èngghi sobung ollèna. Karna nèko merupakan pokok utama. Dhâddhi Allah Ta'ala dhâbu dânto, syahida, nyaksè'aghi pasèra Allah, bahwa sobung polè Pangèran angèng Ghustè Allah. Dâ' ghumma, bagaimana caranya Allah menjelaskan dâ' ommat bahwa sobung polè Pangèran angèng Ghustè Allah? Ompamana dânto. Biyasana Ridho nèko sobung è romana. Sobung, Sohib nèko sobung è dâlem, ompamana. Sohib bâdâ compo'na. Sohib ngabâlâ jhâ' bâdâ Sohib è compo'na ta' jhâlânan, dâ' ghumma carana Sohib ngabâlâ jhâ' bâdâ compo'na, maka dâmarra Sohib èodi'in lastarè maghrib, èbukka' labângnga. Nèko nuduwaghi bahwa Sohib ka'dinto bâdâ è compo'na. Paham? Terus, Allah Ta'ala syahida, nyaksè'aken sapa Allah bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Gimana caranya Allah memberitahukan bahwa Allah itu ada? Ajhellasaghi dâ' ommat, dâ' masyarakat, otabâ makhluk, ay bayyana li khalqihi, Allah ajhellasaghi dâ' makhlukka bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, kalabân jhâlân napa? Bid-dalaili, kalabân dalil-dalil, ngghi. Dalil as-sam'iyah, dalil bhângsa pangèdhing, ayat suci Al-Qur'an èbâca. Nah, nèko dalil nèko nganceppaghi iman dâ' dâlem atèna. Wal ayat al-aqliyah, ayat bangsa akal yang menunjukkan adanya Allah itu adalah wahdaniyat. Bâdâna langngè'. Ompamana Pangèran rè duwâ', bâ' dhâddhiyâ langngè' kowa? Ta' kèra dhâddhi. Dhâddhi bâdâna langngè', bâdâna makhluk ka'dinto, rè ko' ajellassaghi padâ bi' sohib ghellâ', èbukka' labângnga, kemudian lampunya dihidupkan, iku menunjukkan sohib itu adalah ada di rumah. Dhâddhi, kabbhi nèko merupakan ayat, ayat bahwa Allah itu adalah ada, ada. Mon orèng berpaling dari ayat, resiko. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Faman a'rada an dzikri," orang yang berpaling dari mengingat Aku, orang yang berpaling, apa berpaling? Ta' atolè. Talem enga' dâ' sèngko', "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," maka kehidupan orèng yang berpaling ghellâ', kehidupan ka'dinto selalu ropek. Sè maksudaghi ropek bukan uangnya sedikit, bânnè hidupnya sedikit, bânnè hartanya sedikit, enggak, kadang-kadang banyak. Karena berpaling mengingat Allah, maka hidupnya itu adalah selekko. Bânnya' polana selekko, polana bânnya'. Dhiddhi' selekko polana dhiddhi'. Kenapa kok hidupnya itu adalah dhanka? Sempit. Karena berpaling dari Guste Allah. Gitu loh. Mon tadâ' èsarè. Itu poè temmo. Ètegghu'. Arè mon tadâ' dâmma arèya. Jadi selalu selekko hidupnya itu. Kenapa? Karena hidupnya berpaling dari Allah. Wadzalika, anapa mè' dânto? Orang yang berpaling dari Allah itu adalah kehidupannya mè' selekko. Arapa? Li'anna majami'a hammihi, karena segala cita-citanya, segala sesuatu yang ada di angan-angannya adalah ila a'radid dunya, untuk kehidupan bondo dunyo. Sè bâdâ pèkkèra dunnya tok. Sè bâdâ pèkkèra. Mutahalikan ala ziyadiha. Dunnya makin bânnya', makin jhâu dâ' Pangèranna, ruwet nèko napa merupakan awal mula kehancuran seseorang. Orèng loppa dâ' Pangèran kabânnya'an napa nya-bânnya'an? Dunnya. Mon kadhung ka umum soghi, abâ'na tako' ta' andi'. Nèko awal mula kehancuran seseorang. Khaifan ala intiqasiha. Dia selalu takut kurang. Maka timbul dhâggi' mon la cerrè' nèko. Cerrè' nèko termasuk muhlikan, sukhon, sukhon muti'. Mon orèng ka'dinto è dâlem atèna cerrè'en ka'dinto kikirnya sudah ditaati, nèko kehancuran seseorang, tidak akan mendengarkan sesuatu, mau itu, itu. Sè èromatè napèna, cerrè'na ka'dinto. Bikhilafil mu'min at-talib lil akhirah. Lain halnya dengan orang mukmin. Nah, orang mukmin itu orang yang percaya adanya Guste Allah. Orèng sè parcajâ jhâ' rejekkè bânnya' dhiddhi' nèko panduman dâri Guste Allah. Setiap manusia punya jatahnya. Mon 10 ta' kèra 20. Mon orèng ta' ghellem masokkor, makè dhunnya bâgi kabbhi tettep korang. Can Kanjeng Nabi, orèng rèya Bani Adam bherri' emmas sajhurâng, ta' kèra powas mènta du jhurâng. Bherri' du jhurâng, ta' kèra powas, kecuali colo'en bherri' nabu, totobhi nabu, baru puas gitu. Maka kenalilah Tuhannya, palebur dâ' Guste Allah, odi'na ka'dinto mè' ta' tergolong orang yang berpaling dari Allah, maka hidupnya itu akan selalu ropek. Bukan polana ndak punya, enggak. Andi' bingong. Èkèdhing juwâl sabâ larang, bâdâ tarètanna dâteng lo curiga la. Saotang aja. Lesso gitu. Mon mukmin at-thalibil akhirah, orang mukmin yang memang kehidupannya itu adalah bukan di sini tujuannya. Orèng iman at-thalib lil akhirah. Dia meyakini bahwa hidup di dunia ini ibaratnya romana orèng ta' andi' roma. Romana orèng ta' punya rumah. Daru man la dara lah. Mon romana orèng ta' andi' roma, seperti kamu sampèyan bekerja di Bali, gak punya rumah. Karena gak punya rumah, akhirnya sampèyan ngekos. Ekkosan itu untuk apa? Itu namanya rumahnya orang gak punya rumah. Jadi nyewa kosan. Jadi kabbhi rè kosan itu. Akan ditinggal itu. Rumah yang sebenarnya adalah akhirat. Itu namanya orang yang mukmin, yang dicari adalah kehidupan akhirat. Dâremma akibatta orang berpaling dari Allah itu? Nah, nèko akibatta. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Lan ngumpulaken sapa ingsun hu ing wong yang selalu berpaling dari Allah, yaumal qiyamati, besok hari kiamat, a'ma, buta. Karena kabbhi ghellâ' Tuhan sudah syahidallah, Allah memberi saksi, artinya nyaksi ka lèngghâ bhâi alam kabbhi menunjukkan adanya Allah, ta' èbâca. Kehidupan sampèyan, kadhâng-kadhâng bâdâ pèssè, bâdâ tadâ'. Itu kan menunjukkan rezekkèna bulâ bi' panjhennengngan ada yang membagi, kan? Lo pecakang, pecakang. Tapi Pangèran ta' karep ollè. Loh, ini adalah menunjukkan bahwa kehidupan kita itu ada yang menghidupkan, bâdâ sè nata. Pokowa mon ta' èberri' coba. Dhâddhi Fir'aun moro. Karena Fir'aun ta' pernah sakit selama 400 tahun, keris manja. Karena diberi cobaan semacam itu, biar sadar bahwa hidupnya itu adalah bukan kehendak kamu. Engko' mon karep kakè jiyâ ta' bisa apa-apa. Itu lho, bânnya' kareppa, tapi tidak cocok dengan kehendakmu, kamu sia-sia. Itu sebenarnya adalah mengingatkan dirinya kepada Allah. Dhâddhi, apa yang terjadi è dhunnya nèko nuduhaghi bahwa Allah kobâsa, manusia tidak bisa apa-apa. Sompek. Padahal itu sebenarnya mengingatkan, nyapa Pangèranna. Odi'na kakè bânnè apa can kakè, apa can sèngko'. Umpamana bâdâ seseorang, semuanya dituruti. Kertekka èturuti, terro montor, hasil montor. Terro rèya, hasil kabbhi. Coba bayangkan apa yang terjadi pada orang itu. Apa tawadhu? Mangkèranna. Apa èlèng dâ' Pangèran? Ta' kèra èlèng, la malah nyènyè' kotak, bân orèng toju' èentarè. Engko' èkabâlâ, èsangka kahebatan abâ'na. Bukan. Jadi Allah memberi itu coba-cobaan, Allah mengambil itu juga cobaan itu. "Linabluwakum," untuk menguji kalian, "ayyukum ahsan amala," mana yang lebih baik menyikapi kehidupan nèko. Dâ' lo. Soghi, dâ'remma carana soghi. Oh, ta' andi', dâ'remma carana ta' andi'. Untuk menyikapi kehidupan, asalkan jangan berpaling dari Guste Allah. Itu sebenarnya. Orang yang berpaling dari Allah, hasil bânnya', loppa dâ' Guste Pangèran. Bâlâdhung acan bânnya', engko' hebat. Mola ta' dhâddhi. Dâ'remma mola ta' dhâddhi? Yo, buru dâ' Guste Pangèran. Lo, Pangèran teppa' cor-ancoran tok. Èngghi napa enten? Mola jhubâ' kabbhi burâghi dâ' Pangèran. Èkala abâ'na sukses, loppa dâ' Guste Pangèran. Maka akibatnya, kata Allah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma," Kukumpulkan orang yang selalu berpaling dari Allah dalam keadaan buta. Perhatikan nèko dhâbuna Ghustè Allah. Polana mon orèng matè ketika ditanyakan, "Ma imamuka?" Can malaikat Mungkar, "Apa imammu? Siapa imammu? Siapa panutanmu?" Kamu mayit bilang apa? "Al-Qur'anu imami." Qur'anku adalah imamku, dânto. Usul. Unjuk rasa. Qala, "Rabbi lima hasyartani a'ma?" Ya Allah, kenapa sampeyan mengumpulkan kami di akhirat kok dalam keadaan buta? "Wa qad kuntu bashira," sedangkan aku di dunia melihat. Kenapa kok sekarang nggak bisa melihat, sedangkan dulu saya melihat? Dâremma ca'èpon Allah, "Qala kadzalika atatka ayatina fanasitaha." Demikian juga ayat-ayatku datang pada kamu, ayat-ayat datang pada kamu, fanasitaha, maka kamu melupakannya. Apa ayat Allah? Al-Qur'an. Aqliyah. Èngghi secara akal ghânèka. Ompamana ghânèka, bi' Pangèran, ta' èpaghuli, bâ' aghuli, ya? Ta' aghuli. Mon engko' bisa maghuli, nah, mon engko' mampu, ta' kèra engko' èpatowa. Nèko akal nyamana. Engko' sakè', engko' cantengngen, engko' ghringging, ta' bisa nahan ghringging, oh, berarti engko' rè benar-benar apes, kan dânto? Nèko akliyah. Akal. Mon ko' memiliki, bisa memiliki dalam kehidupan, engko' ta' ghellem ta' andi' pèssè. Engko' ta' ghellem èpajhubâ'. Engko' ta' ghellem pamèskèn. Oh, mon dâ' iyâ engko' rèya bâdâ sè mabâdâ, sèra? Ghustè Allah. Engko' kodhu narèma dâ' tatanan jiyâ. Nèko nyamana dalil napa nyamana? Akal nèko, dalil akli. Lah, karna manusia ta' ghellem berpikir, hidup ngelluh tok. Ngersulo tok. Loppa dâ' Pangèranna. Dâremma èngghi pabuta sareng Ghustè Allah. Anapa bulâ mè' pabuta mangkèn, Ghustè? Karena ada-ada ayatku, kamu melupakannya. Dhâddhi sadhâjâna nèko, Pak, Bu, alam kabbhi nèko saongghuna aghirèng dâ' Ghustè Pangèran. Sadhâjâna ibadana, ibadah haji aghirèng dâ' Pangèran. Misalnya bâdâ orèng ompamana ghi, ngandellaghi kemapanna, ngandellaghi kakowadhânna. Ghi, bit-abit tamba arè padâ bhâreng tombuna jhâghung. Mon omor sabulân dâ' ghumma. Adâ' olan dâ' ghumma. Nu'-lennu'. Ibarat orèng lancèng mapan. Bit-abit, bit-abit tamba towa, tamba towa kana jhâghung dâ' ghumma. Tamba biru napa dâ' ghumma? Bit-abit ghâring. Itu manossa. Ompamana manossa ka'dinto èpalemput tok, oh, tamba ta' enga' dâ' Ghustè Pangèranna. Dhâddhi pasèhat tok, tamba loppa dâ' Ghustè Pangèranna. Dhâddhi bâdâna abâ'na ketika abâ'na laloyo, ta' bisa pè-napè, buruna dâ' sèra? Ya Allah, dan ta' aghirèng dâ' tello. Aghirèng dâ' Pangèran. Tapè dhâng-kadhâng tamba towa, tamba cinta dâ' dhunnya. Padahal dhunnya sudah nyakiti bulâ bi' sampèyan sè kacinta nèko. Dhunnya sè kacinta nèko nyakèn dhâng-kadhâng. Engko' mè' nyo'-nyo' kabbhi kowa arapa èkowa. Ghellâ' ngakan apa, kakè? Ngakan puhung, lè. Puhung sè cintaè la nyakè. Qur'an, gitu lho. Engko' doro moro tèngghi, arapa? Ghellu' ngènom kopi cè' manèssa. Lah, berarti sudah tidak mencintai, tidak pantas menjadi teman yang abadi, karena semuanya menyakiti. È kala panjhennengngan sakè', palèng orèng salebur bâdâ ghânèka bâdâ pèngghirrâ tok, kennèng pandum sakè' ghânèka. Pola-polana èkennèng pandum, ngala' sè dâ'aghi, ta' bisa. Mola dhânten nèko saongghuna aghiri dâ' sèra manossa? Dâ' Pangèran. Lah, mon orèng la ta' dâ' Pangèran, maka sè bâdâ ngersulo. Nèko ibaratnya buta matana, karena semasa hidupnya ta' mengenal dâ' kakobâsana Ghustè Allah Ta'ala. Sè kennalèn napèna tok, pangaterrona dhibi'en. Cita-citana terlalu bânnya', loppa dâ' Ghustè Pangèran. Mon cita-citana ta' èpennoè, saèra sè paèdu? Pangèranna sè paèdu. Idâ iyâ bilân ayat dâteng bi' bâ'na èkaloppa, ènte' èjâbin. "Wa kadzalikal yauma tunsa," satèya iyâ engko' èpakaloppaè bi' engko'. Lah. Maka Al-Qur'an ka'dinto, Al-Qur'an pertama kali Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ neng Mekkah selama tujuh, napa, 13 taon, nèko abimbing masalah iman. 13 taon nèko. Polana napa? Polana bâdâ ayat Al-Qur'an ka'dinto, bâdâ ayat Madaniyah, bâdâ ayat Makkiyah. Mon ayat Madinah, ayat sè toron è bâkto Kanjeng Nabi la hijrah bâdâ neng kottha Madinah. Mon ayat-ayat Makkiyah, èngghi ka'dinto ayat toron bâkto Kanjeng Nabi bâdâ neng kottha Mekkah. Neng ayat-ayat neng kottha Mekkah ka'dinto laisa syai'un minat tasyri' tafsili. Sobung penjelasan tentang tasyri'at, syariat secara perinci. Kecuali Nabi nanti setelah pergi ke hijrah ke Madinah. Nèko proses ndâ untuk menanamkan keimanan. Lah, Kanjeng Nabi teppa' bâdâ è Mekkah, ghi, selama 13 tahun. Napa yang ditanamkan dâ' kaomma, dâ' sahabat, dâ' sè parcajâ dâ' Kanjeng Nabi? Èngghi ka'dinto abâli dâ' tojjhuwân sè pertama, pokok. Napa nèko? Tauhidillah, mentauhidkan Allah. Èkennalaghi dâ' Ghustè Pangèranna. Saasalla berhala èangghep Pangèran, èngghi ka'dinto ajhâ' nyembhâ jiyâ, jiyâ makhluk, ayo nyembhâ Pangèran sè wahdaniyat. Pangèran sè andi' sèpat wahdaniyat sèttong jiyâ. Can orèng kafir dâremma? Ya, pangèran bânnya' ghi' malarat, apa polè pangèran sèttong. Wa iqamatil burhan, bân Kanjeng Nabi ajelassaghi dalil. Dalil napa? Dalil sè ajelassaghi Pangèran ka'dinto bâdâ. Bâdâna alam, èjellassaghi sareng Kanjeng Nabi. Apa sè ètanem? Iman sè bâdâ neng è dhâdhâna ka'dinto. Wa tahdzir min adzabihi. Kanjeng Nabi wanti-wanti, "Awas kamu oleh adab dari Allah mon sampè' imanna ka'dinto coplak." Ca'èpon Kanjeng Nabi, bân mensifati hari kiamat, terjadinya hari kiamat, bân pakèbu-pakèbuna dina kiamat. Itu yang dijelaskan Kanjeng Nabi bâdâ ghumma. Bâdâ neng Mekkah. Wal hathi ala makarimil akhlak. Kanjeng Nabi beri bimbingan dâ' sahabat-sahabatnya supaya berakhlak yang baik. Akhlak, akhlak niku kalakowan atè. Allati ba'atsallahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam liyakmalaha, liyukmilaha. Kanjeng Nabi èotos memang untuk menyempurnakan akhlak nèko. Mon tasyri' tafsili, bâdâ solat, bâdâ nèko, pokok perinci lah, baru bâdâ gerakan. Nèko ketika Nabi ka'dinto la bâdâ neng Madinah. Ngartè? Lah, nèko berarti kèna Kanjeng Nabi Muhammad 13 taon, ngghi, untuk menanamkan iman, berarti hal sepele napi hal penting? Lah, penting nèko iman nèko. Iman dâ' Ghustè. Dalam Al-Qur'an nèko dânto, Al-Qur'an nèko kan sè èbâca tafsir, sobhungnga bâbâ mon tafsir. Qur'an nèko ngallè-ngallè bâbâ. Mon Al-Qur'an ka'dinto jelasaghi tentang sesuatu yang berhubungan iman kepada Allah, seperti ayat ghi' bhuru, dan iman pada malaikat Allah dan kitab-kitabnya Allah, nèko dibahas namanya ilmunya ilmu kalam, ilmu tauhid. Dhâddhi pondhut nèko èpèsa'aghi abahas ayat-ayat Al-Qur'an, tapè yang berkaitan dengan masalah iman nèko èkoca' ilmu tauhid. Mon secara global dânto nèko Al-Qur'an nyamana. Paham? Dhâddhi mon Al-Qur'an ka'dinto sè bahas ènggi ayat-ayat tauhid èpalolong, terros nèko nyamana pembahasa ilmu kalam otabâ ilmu tauhid. Umpamana dalam Al-Qur'an ka'dinto membahas tentang yang berkaitan dengan akhlakul karimah. Ngghi. Yang berkaitan dengan karakter atè. Oh, nèko nyamana ilmu akhlak, nèko nyamana. Nah. Nèko ngala' di Qur'an. Mon ilmu-ilmu keterangan sè bâdâ Al-Qur'an ada hubungan dengan af'alul jawareh, perbuatannya bhâdhân. Apakah itu perintah dan larangan Allah? Nèko bahasa ilmu fikih. Bâdâ nyamana ayatul ahkam, dânto nèko ayat-ayat Al-Qur'an sè nerrangaghi tentang hokom-hokom, nèko èkoca' ayatul ahkam, èkompollaghi bhâreng ulama, èkoca' ayatul ahkam, ayat-ayat menjelaskan tentang hukum-hukum. Ngartè? Dhâddhi, Al-Qur'an na' ghilâ nèko sè èbâca tafsir nèko. Dhâddhi, mon Al-Qur'an langsung dibaca, diartikan apa seperti ayat ghi' bhuru. "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa." Nèko ayat yang berkaitan dengan tauhid nèko. Penting nèko. Obu penting sara. Lènto pentingnga nèko. Mon èlmona manfaat, lho. È bâkto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Isra Mi'raj. Nabi Mi'raj. Kancana sèra? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril nèko dikala menemani Nabi Mi'raj, nèko ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa Jibril kal hilsi." Malaikat Jibril itu seperti kain tipis sè kerso'. Kain tipis kerso'. Kain tipis kerso' bâdâ neng pelanana lapa'an napa? Onta. Anapa mè' dânto? Karena selalu khasyah dâ' Ghustè Pangèran, tako' dâ' Ghustè Pangèran. Khasyah. Dhâddhi apolong sareng Kanjeng Nabi ka'dinto kal khilsi. Dâri khasyana dâ' Ghustè Allah. Kal khilsil bali anapa? Mè' padâ bhâreng kain sè rosak, sè mo'-mo', min khasyatillahi, sakèng weddinè eng Ghustè Allah. Anapa Malaikat Jibril mè' khasyah dânto dâ' Pangèran? Karena onènga dâ' Pangèran ka'dinto sabâbbhâ. Èngghi nyamana onèng, bâdâ onèng dâ' nyamana tho. Sapa Pangèranna kakè? Otabâ tanya'aghi, Allah rè sapa? Mon tanya'aghi dânto ghânèko jhâ' bâdâ ghumma. Apa Allah rèya? Dârâ jhâ' ghânèko. Malè ta' tao jâwâb. Allah rèya nyama. Padâ bhâreng apa sohib rèya? Iyâ nyama sohib jiyâ. Ridho jiyâ nyama. Mon nyama, berarti bâdâ sè ènyamaè. Dhâddhi lho. An-Nur jiyâ nyama. Allah itu nyama. Sè anyama Allah jiyâ sapa? Al-wajibil wujud, sè wajib wujud sè andi' sèpat 20. Dhâddhi la sè kobâsa. Mon manossa jiyâ sapa? Nah, misal lagi, manossa jiyâ can Pangèran, "Khuliqal insanu dhaifa," manossa jiyâ diciptakan dalam keadaan lemah, asalla dâri pejju, dâri mani. Kalowar mani jiyâ bânnè lancar, ca'-nanca', terros dhâddhi manossa. Mon Allah, ismu nyama, lidzat al-wajibil wujud. Nyamana dzat sè wajib wujudda, sè nyipta'aghi langngè' bân bhumè, nèko sè èsembhâ orèng solat. Orèng solat nyembhâ sèra? "Inni wajjahtu," bulâ madheppaghi Ghustè wajhi ke hatiku, dihadapkan ke siapa? "Lilladzi," pada dzat, "khalaqas samawati," yang menciptakan langit dan bumi. Bânnè ngadhep dâ' langngè', bânnè ngadhep bhumèna, tapi menghadap dzat yang menciptakan langit dan bumi. Dhâddhi Allah rè nyama. Sapa sè nyamaèn Allah? Dzat yang wajib wujudnya, yang mempunyai sifat 20, wujud, qidam, baqa. Orang menyebut Allah, apa itu ingat pada Allah? Iyâ, enga' dâ' nyamana. Mon pèssè nè, enga' dâ' napa, ghâbây Pa' Harto, napa Karno rowa. Mon Pangèran ta' kèra, jhârâng mon ta' ngajhi. Allah, iyâ dâ' nèko. Mon Allah, alif lam ha, èlèng dâ' nyama. Tapè mending tèmbhâng ta' èlèng dâ' nyamana. La ilaha illallah, dâ' polè Pangèran angèng Allah, tapè bahaya ka'dinto. Adâ' polè Pangèran angèng Allah, mon sampanjhennengngan nganggep Allah jiyâ, iyâ lafal Allah jiyâ. Dâ' jiyâ tolèsan jiyâ. Mangka iman ka'dinto parlo ètamen, gitu lho, parlo ngajhi. Allah, èkowa. Èlèng dâ' sèra nèko, èlèng dâ' lafal nyama Allah apa èlèng dâ' Allahna? Mangkana bârâng pasenal, èngghi onèng kaulâ bân parcajâ. Kan tanto, jhâ' Allah nèko wujud. Onèng kaulâ, onèng ongghu. Onèng. Èngghi ta' onèng sè onèng pajenal, kèng ro-nèro itu. Nya'-bânnya'an dâ' iyâ gitu lho. Malaikat Jibril kerso'. Arapa? Min khasyatillah. Arapa mè' sampè' kerso' padâ bâreng sama dengan halnya kain amoh? Karena werro èng Ghustè Pangèranè. Werrona manfaat. Lho, mon napa? Mon èlmo werrona dâ' manfaat, dâ' koma. Ènang-tennang bhâi, ta' andi' getter, ta' andi' napè. Mangka bhender ca'-oca', èngghi, asyak fi kamalil iman itu haqqun. Orang meragukan tentang kesempurnaan iman itu hak. Mang-mang, kok rè mang-mang sang iman rèng samporna itu hak, betul itu. Di antara sebab apa? Min haitsu anna kalamal, apa? Min haitsu annan nifaq yuzilu kamalal iman. Kenapa manusia itu kok meragukan kesempurnaan imannya? Karena kemunafikan bisa napa? Bisa menghilangkan kesempurnaan iman. Napa munafik? Omong bi' atèna ta' padâ, sèra sè salamet dâri nèko. Ayo. Allahu Akbar, can napèna? Atèna. Ngagungngaghi. Lah nèko bhâi la ta' padâ. La kasosoba nyamana napa nèko? Nifak nèko. Dhâddhi orèng ragu, mon iman la iman. Samporna napa enten? Sèngko' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," sapana orèng iman dâ' dina akhèr, iman dâ' Allah, "falyukrim jarahu," molja'aghi tatangghâna. Molja'aghi tatangghâna sè nyamana dhibi', abâ'na senneng salon, abâ'na senneng ècongngo' ghâllu, tatangghâna nyello cèthak kapanjâ. Mon la karabâ dhibi'. Iyâ, ropa la ta' samporna imanna. "Man kana yu'minu billah." Bâdâ dhâbu polè, "La yu'minu ahadukum," abâ'na tidak dikatakan iman sesungguhnya. Mon abâ'na nèko ta' senneng dâ' orèng laèn, padâ sennengnga dâ' abâ'na dhibi'. Sennengnga orèng laèn, "ma yuhibbu li akhihi," padâ bhâreng sennengnga dâ' tarètanna padâ Islam, padâ bi' sennengnga dâ' abâ'na dhibi'. Bâdâ dhânten nèko. La ta' samporna polè imanna. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan." Sapana orèng iman dâ' Ghustè Allah Ta'ala mon angoca' sakarepan. Ngoca' sè bhâghus, mon ta' tomong bhâghus, neng-enneng bhâi, mon ghi' lakonè la ta' samporna imanna. Dhâddhi iman ka'dinto, ebbâb ka'dinto sampè' 70 bab. Palèng rendha èngghi ka'dinto, mowang dhuri dhâri jhâlân. Nèko berkaitan kalabân iman. Bânnè mobu brâjâk bânnè. Tamba kowa. Dhâddhi kan polana iman, kan polana napa Malaèkat Jibril ka'dinto kercet padâ bhâreng kaèn, kennèng khosya dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Napè khosya nèko? Weddi eng Ghustè Allah Ta'ala. Kennèng napa Malaèkat Jibril èngghi ka'dinto dekat dengan Ghustè Allah Ta'ala. Lha nèko sè maraghi abâ'na ka'dinto andi' rasa tako'. Sebenarnya sèra sè jhâu dâri Pangèran? Sèra sè jhâu dâri Pangèran? Èng kabbhi semma'. Apa yang menyebabkan jauh? Ta' enga'. Ta' enga' jauh. Manusia itu adalah dekat dengan Allah. Paling bellas dâ' manossa, ya Pangèran. Ketika tèdung, sèra sè nyalamettaghi? Sèra sè manyabâ? Pangèran. Ghânèka malarat bi' sèra? Kang Saèru lep-lep tengnga sabâ. Sè moghuli Kang Saèru sèra? Enga' manossana. Èngghi jhâu, padâ bhâreng orèng ju'-toju' kowa. Ju'-toju' sèttonga maèn HP, sèttonga maèn HP kèya, jhâu apa semma' kowa? Jhâu. Mon kana' bilân, semma' maèn cakrok, maèn apa kowa, maèn jangle, semma' saling berhubungan. Mon saronto, dekat tapi jauh. Sè lakè' toju', sè binè' toju', sè lakè' mèkkèrè mandhemman, sè binè' mèkkèrè mandhemman. Itu namanya apa? Dekat tapi jauh. Zat paling dekat adalah Ghustè. Sadhâjâna ka'dinto parlo èpelajarin. Jhâ' pennèng belajar. Kabbhi itu harus belajar. Mon ngajhi dhânto, marè dhânto la ta' èpelajarin. Èbâl terrangaghi polè, la molaèn polè. Terrangaghi polè, molaèn polè. Mon panjhennengngan kantha belajar, tampan ka'dinto adhem, tentrem, damai. Mon bâdâ è romana ju'-toju', jhellingngaghi ana'na. Pandeng ana'na. Ajhu bellas Ghustè Pangèran, du'aaghi dâ' Ghustè Pangèran, tatap dengan kasih sayang. Jhâreng bâdâ è romana pèkkèra mandhemman. Pèssèna napa pèkkèr bâdâ è bank. Iyâ, mon ghâpor. Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Iman nèko penting, lho. Saghâlâna penting nèko. Iman tadâ', hajji dâ' remma, umrah dâ' remma, imanna ta' mapan padâ abângon roma dâ' pondasi nèko. Polè è tana Palu, dâ' remma, moro bâri' tembok dhânto. Rosak. Iman itu masalah penting. Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Akhirnya kalabân afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب